Banɛ te kɛɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 21 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ mi yikɔ mar kɔn ɛ dämaar mi gɔaa. Kä min mɛ kuäär shabab kä Libya. Kuay lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ lɛr ciötdɛ kɛ nhiam. Yɛn nɛy diaal in te kä rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɛy tin ka̱p kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kɛn. Kuäär in käp gaatkun kä Libya ɛ jɛɛnɛ. Bɛ ciötdɛ bɛ lɛr yɛ bil kamil. Kä tɛkɛ thiecni te bi thiecni jɛ. Mi yi tuɔɔk pan kɛnɛ pan a jɛ. Welcome kuäär. Awel fil awel, ciötdä cual ŋa Wuɔr Wi̱i̱ Awur. Ɛ jɛn ciötdä nɔ, ram mi kui̱cɛ, jɛ ŋa̱c ɛ ŋän Wuɔr Wi̱i̱ Awur. Tayib kuäär tɛk mi bi naŋ kä ji̱. Thiaŋ tɛk mi a wä liŋ. Ce̱tkɛ mi na nyieny kä ko̱r mɔni kui̱ kɔ luɔtdɛ kä ŋa̱ni ti nyieny. Ram mi nani mɛ kuäär shabab ɛn wanɛ ji̱n. Li̱eŋ nani li̱eŋ ni jɛ, ɛŋu mi li̱eŋ thi̱n? Kä ŋu mi tɛɛr kɛ kɛn? Kä ci jɔɔc bä nɛy tin nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu mi a rum ɛ kɛn? Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee la nuɔ̱ɔ̱ri dee liŋ ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin tɔ dieth gan kɛ ɣöö nɛy tin te wanɛ ti gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn kɛnɛ thi̱n kɛnɛ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu mi liŋ kä tha̱a̱ bä bi naan yi tuɔɔk kamnikiɛn? Gɔaa sabak mɔ, kɛ tuk i̱ dan i̱ tuɔɔk kɛ jɛ. Sabak tuɔɔk yɛ kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mɔ jäl kɛɛl kɛ nuɔɔr. Kɛ jal i̱ dan i̱ jäl kɛ kɛ kɛɛl. Ja̱ŋ tiɛk dhɔl nuɔɔr. Kɔn nuɔɔr bä ran bɛ näk kɛ cur jäŋä. Ruac mi kɛ nɔmɔni kä yɛn shabab bia ŋa̱c yɛn ɣöö cɛ gɔaa jiɛ kɔn diaal kɔn du pam tanɛ kä ta̱ri̱pɛ. Ri̱wkun den kɛn kä ŋä. Lakin kɛ ɣöö yaŋ kam power kä ɣöö yaŋ la nhiam dun. Bia ŋa̱c yɛn ɣöö mi tɛk mi jiɛ mi lɛl bɛ lɛr yɛ. Ja̱ŋ yɛ kɔn thu. Mi jɛ yɛ kɔn kä Junub ciötdɛ. Mɛ jal kɛ ta̱ri̱p tämɛ yan dee mɛ wee yɛ ti mɛ raan. Ɛ ɣöö ji̱n biɛ jɛ guur ɛ dhap bit mi di̱t kä kumɛ kä thimɛ te jɛ. Gat jäŋ jäl kɛ riey. Guur biɛ jɛ liw ja̱ŋ biɛ jɛ a giit jäl kɛ riey kä jäl gat kɛ riey. Ɛ ɣöö di ɣöö kumɛ te tɛtɛ dan, te tɛtɛ diɛn, kä ca kɔn näk kɛn. Nɔmɔni bia ŋa̱c bɛ la̱r yɛ Sabrata, Zuara, Tripoli. La̱r mɛ kɛ nɔmɔni yi tuɔɔk thiaŋ, jɛ yi̱r nyɔ nyɔk gua̱thni kun diaal, ŋän wäni cä go̱rɛ ni ɣöö bä ruac kɛ yɛ. Mi nan cä jiök banɛ duɔl, ci nɛy ti ŋuan ya̱r bar ŋa̱c kɛ ni ɣöö kɛn bɛ cul kumɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r wä ka̱pɛ kɛ kumɛ thilɛ, go̱o̱r ni ɣöö bɛ bɛ ɣɛlu, kam ni kun kärɔ̱. Yeah. Yɛn nɛy ti kɔn yi wä Tajuri. Ŋäcni ɣöö ŋän wuɔ̱r ni ruacɛ. Cɛ i̱ bi käp ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä ba i̱ käp ba i̱ yiɛn kä thi̱ji̱n thilɛ ko̱ ŋa̱cni thi̱ji̱n Libya mi ɛ i̱ käp thi̱n ba i̱ lɛ bär ba i̱ lɛ di cɛ dee lär kä nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ cur jäŋä ko̱ run dee wä lar ɛn ɣöö ɛ bɛk rɔn bɛ wä jiee mi wa wä lar run ca nuɔ̱ɔ̱r käp wuɔ̱r kɛ cur jäŋä. Thilɛ cɛ gɔaa. Lakin yɛn nɛy ti kɔn i̱ dɔ̱ŋ ya cuɔ̱ŋ kɛl ja̱ŋ bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi nan cia lar jiɛ da̱ŋ cɛ kɔn thuk Junub. Canɛ dee luäŋ ɛ ɣöör thilɛ. Yeah. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö run ta̱nɛ kɛ duɔl kɔn diaal ɛ jɛ ruac nan dɔ̱ŋ dee lɛ ri̱n ca bap kɛ thaa wahid. Wanɛ thuk yiër kɔn diaal mi ŋäc yɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä cuŋ kɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl kä banɛ gi̱n kɛ kuɔm ni kɛ ɣöö cur kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Wanɛ thuk yiër run ɛ jɔth dee ni yal in. Ya, Mister Wuɔr kuäär shabab kä Libya. Ta̱a̱ nan in tekɛ na kä Libya. Ta̱a̱ liɛŋ kɛnɛ jɛ man ni gat ni kɛ ban ni gat ni rɛy cieŋ, rɛy cieŋdan. Ruli kɔn na ŋuan Akobo kɛ Pangak kɛ Nasir kɛ Bentiu. Lar kä jɛn wä nɛnɛ shabab tin kɔn yi ben kä Libya wanɛ kɛn kɛ camaini. Ji̱n biɛ wi̱n an in ku gui̱n kɛ gat tin kɔn in la jäl tin kɔn in ku käp. Kɛn thiec ta̱a̱ nan la lar kɛ manikiɛn ɛ thuɔ̱k. Kɛn kɛ nɛy ti mec. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri diaal la lar kɛ jɛ kɛ nan ram mi wä Libya ram mi mec. Mini nyier diaal in i̱ ben wanɛ kɛ nɛy te camaini. Ɛŋu mi guiy yɛ mi dee lueeni manikiɛn in kɔn in te cäŋ. Kä ŋu mi dee lar kä ko̱o̱n ɛn ɛ gaatkun ti te kɛɛl kɛ kɔk kä Libya ti. Kɛn kɛ gaat ti gɔw go̱o̱r kɛn ɣä mi gɔaa mi dee wä tek kɛ kɛ ŋu mi dee lueeni manikiɛn. Kɛ ɣöö ɛn ram mi cop kä Libya, bi dieth tin kɔn in tɔ dieth kɛ bi kɛ ŋɛɛny kɛ ɣöö yi gat ɛmɔnä ɛŋu mi naŋ kɛ Libya, Libya ɛ wɛn camaini. Kɛn thiec kɛ ta̱a̱ nan la gui̱ni kɛ kɛn kɛ camaini. Thiec nan dee thiec ni ji̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ bä nyɔl lär yɛ bä yɛn nuɔrä diaal kä bia tɛl yɛn thi̱n. Ce̱tkɛ mi lar yɛ Michael. Ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan kä Jinub Sudan lar jɛ kɛn ɛn ɣöö gaat nuɔrä ti kɔn ci wä Libya. Ci wäthkiɛn ci jiɛn kɛn. Thilɛ wäthkiɛn ti jiɛ. Ɛ situation nan dɔ̱ŋ kua pith kä Jinub kä ɣöö thilɛ mi te rɛydɛ Jinub Sudan. Mi nan te rɛydɛ ɛ jɛn nan cam kɛ ja̱ŋ. Ma ji̱n biɛ guiy guur cu yɛ. Bɛ dɛl bi li cu yɛ guur biɛ go̱r ɛn ɣöö ŋän bä rɔɔdɛ go̱r gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ luäŋ thi̱n bä maar bɛ tëk kä bi gua̱a̱th tëk. Täämɛ ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö kä Junub ɛn gaat kui̱th kɛ kɛ ɛn ɣöö gaat tin i̱ ben Libya. Kɛn diaal gaat te ca ruac na liŋ. Kɛ gaat te i̱ jiɛ kui̱th kɛ kɛ mäni nyier thilɛ. Kɔn nɛy ti i̱ ben Libya bia ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. A kɔn nɛy ti kɔn a luk ɛ mi nan lɛl kɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci wee ri̱i̱r i̱ walɛ kä bi te dunia li̱n nuɔ̱ɔ̱r kɛ mi nan dɔ̱ŋ run dɔ̱ gɔaa nuɔ̱ɔ̱rä. Wa i̱ yuɔrä thi̱ji̱n. Kä nɛy ti kɔn yuɔrä ji̱ thi̱ji̱n cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ki̱th mɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö gatdu mi jɛn a kä Libya ji̱n ciɛ del mɔ maar mɔ kiɛ gua̱r mɔ. Gatdu mi bɛ Libya. Jiönɛ ni jɛ bi cop ni kɛ mal. Ko̱n wee lärä lärä jɛ kä ji̱.